Pourquoi toujours des vers? Écrivez donc en prose, me disent bien souvent ceux avec qui je cause. Ne vous heurtez pas à tenir ce pari, les vers depuis longtemps sont tombés en décrit. On regarde votre art comme un métier futile, comme une chose usée, ennuyeuse, inutile. De vos plus grands efforts le siècle est peu touché, et la rime en tout lieu manque de débouchés. Dans nos jours de calcul et d'industrialisme, c'est un vrai contresens, c'est un anachronisme, que de vouloir traiter en vers harmonieux quelques sujets profonds, touchants, ingénieux. La pauvre poésie, autrefois tant prônée, se voit par le réel sans retour détrôné. Elle perd ses accents qui ne sont plus compris, et pour le positif, on méconnaît son prix. Qu'espérez-vous encore? Contre vous, tout conspire. Après un temps mauvais, il en survient un pire. Le boire, le manger, les plaisirs sensuels, voilà les seuls objets importants, actuels. Vous invoquez en vain un public qu'on sature, de journaux, de théâtre et de littérature. Et la critique, habile à torturer vos cœurs, n'a pour vous que silence ou que souris moqueur. Croyez-moi, renoncez à ce malheureux culte que recueille partout le dédain et l'insulte. Et pour mieux employer votre encre et vos moments, lancez-vous dans l'histoire ou bâclez des romans. Faites-vous sectateur d'une philosophie que, sans savoir pourquoi, la mode déifie. Devenez philanthrope, art non moins fructueux, c'est un très bon métier que d'être vertueux. Parlez-nous industrie et progrès agricoles, composez un mémoire en faveur des écoles. Soyez utile aux mœurs, réformez les prisons, mais plus de ces concerts car nous les méprisons. D'un poète aujourd'hui le monde entier se gausse, les gens du positif, des chiffres, du négoce, les rentiers opulents et les hommes de loi, les commis possesseurs du plus chétif emploi, tous prennent en pitié le rêveur qui s'amuse, sous le règne de l'or, à courtiser la muse, à suspendre des mots par d'autres balancés, à ranger avec soin des sons bien cadencés. Ce temps de producteurs et d'esprits flegmatiques n'estime que l'utile et les mathématiques. Un travail lucratif, c'est le point capital. Rappelez-vous Gilbert, mourant à l'hôpital. Une vocation franche et bien prononcée, et peu pour soutenir cette lutte insensée. La faim au ventre creux, l'absolu dénuement contre la poésie est un grand argument. Si beau que soit l'espoir dont un homme s'enivre, avant d'être immortel, il lui faut de quoi vivre. La gloire n'est pas tout, item il faut manger, et ce n'est pas en vers qu'on solde un boulanger. C'est ainsi qu'à mon art on veut que je renonce. Or j'imprime des vers, et c'est là ma réponse. Eh bien oui, je le sais, le poète aujourd'hui ne trouve que des bouts, que des goûts, et tout est contre lui. Dans nos vastes journaux, dans leurs feuilletonistes, nous n'avons à peu près que des antagonistes. Le monde semble uni pour nous faire enrager, pour nous clore la bouche et nous décourager. En but au très obtus du premier lobroge, nous railler est un droit que le plus sot s'arroge. Souvent un imbécile, insipide rieur, se rengorge et se croit homme supérieur, pour avoir plaisanté du mot enthousiasme et lancé contre nous quelques pesants sarcasmes. Cela flatte du temps l'esprit moqueur et sec, chaque œuvre publiée est pour nous un échec. Notre camp est désert, la tourbe moutonnière a passé désormais sous une autre bannière. Par la marche du siècle accrue, corroborée, tu triomphes de nous, prosaïsme abhorré. Il faut bien l'avouer, la chose étant notoire, les députés criards ont seuls un auditoire. Et le plus plat discours, le moindre amendement, vaut mieux qu'une belle ode et nous nuit grandement. Nous avons beau lutter, la gente avocassière envahit tout, parleuse, active, tracassière. D'autre part, les enfants d'Adam Smith et de C, de leur système creux font à l'envi l'essai. Et chacun nous repousse, et partout on déprime, comme objet sans valeur l'harmonie et la rime. Mis au rebut, le vers nulle part ne se vend. Le poète n'est rien, un maçon pas savant. Les hargneuses clameurs des rixes politiques étouffent sa voix sainte et ses plus beaux cantiques. Étranger dans Paris, ce monde de banquiers, d'ambitieux ardents et de plats boutiquiers, il entend chaque jour disserter d'un ton grave sur les élections ou sur la betterave. Partout et sans relâche il est persécuté, de quelque aride objet longuement discuté, de cancans de salons et de nouvelles fosses, des ministres d'emprunt, de baisse et de hausse. Au bout de ses travaux, il n'a pour tout guerdon qu'indifférence, oubli, dénuement, abandon. Incompris, méconnu de la foule affairée, dont l'argent fut toujours l'idole préférée. Il risque de périr et de faim et de langueur, comme Émile Roland, comme Élisa Mercœur.
tandis que la jeunesse afflue à la Sorbonne, pour entendre parler du soufre et du carbone, que la vapeur s'étend et sur terre et sur mer, qu'on ne rêve que pont, canaux, chemin de fer. Souveraines jadis, les muses dédaignées, dans un taudis couvert de toiles d'araignée, se morfondent à l'ombre, attendant vainement d'un retour de pouvoir l'heureux événement. À suivre leur drapeau, je sais ce qu'il en coûte, je connais les périls qui sèment cette route, mais rien de tout cela ne me fera changer. Devenant prosateur, je croirais déroger, je croirais me flétrir par une apostasie si je répudiais ma chère poésie. C'est mon humeur, à moi. Moins on nous fait accueil, plus j'ai outrecuidance et veux montrer d'orgueil. Quoi ? Je renoncerai, pour la prose blafarde, pour la prose indécise et vulgaire et bavarde, à ce bel art des vers qu'on ne respecte plus, mais que toujours le ciel garde pour ses élus, à cet art des cœurs chauds et des esprits d'élite, dont je fus, tout enfant, le fervent prosélyte. Et qui ne paraît nul qu'au peuple abéti, brutalement borné aux charnels appétits. À cet art où le mot remplit sa case étroite, comme dans une voûte un bloc taillé sans boîte, où chaque trait brillant avec grâce ajusté reluit comme un or pur dans du fer incrusté. Les vers. Mais c'est mon âme et mon souffle et ma vie, à modeler des vers mon instinct me convie. Direz-vous à l'oiseau chanteur prédestiné de ne point obéir à son penchant inné? Direz-vous au zéphyr, zéphyr, suspends ta course? Direz-vous au torrent, rebrousse vers ta source? Au feu, ne brûle pas, aux chênes, aux ormeaux, n'étendez plus ainsi vos verdoyants rameaux. Non, tout être a sa loi, j'obéis à la mienne, et je vais mon chemin faire, mais quoi qu'il advienne, et quant à ces lourdeaux contre nous conjurés, qui jettent leur dédain sur les vattes sacrées, je veux, accomplissant la commune vengeance, aplatir à mon tour leur misérable engeance. L'art des vers, mon amour, mon seul délassement, je veux le relever de son abaissement. Je veux crier bien fort, je veux faire entendre une esclandre, et que nos détracteurs soient obligés d'entendre toute l'expression du dégoût, du mépris, que je sens dans mon cœur pour ces grossiers esprits. Depuis assez longtemps ma colère est oisive, il faut lever la tête et prendre l'offensive. Contre nos ennemis il faut nous révolter. Quiconque est par trop humble invite à l'insulter. D'Hipponax en mes vers se rallume la rage. Exhaler son courroux, du moins, cela soulage. Et le plaisir de mordre et d'épancher son fiel est le plus vif qu'à l'homme est octroyé au ciel. Allons, sus, approchez, vrai velche que vous êtes, je fulmine l'arrêt qui vous déclare bête. Mon anathème ardent tombe sur votre front, et mes cris agresseurs en tout lieu vous suivront. Il faut que la sottise une fois soit punie. Moi, des servants de l'art, je vous excommunie. Tas de cerveaux étroits, troupeaux béotiens, si vous riez de nous, nous vous le rendons bien. Vous n'aimez pas les vers, à vous libre et licite. La prose vous duit plus, je vous en félicite. Cela vous est commun avec les charretiers, les récureurs d'égouts et les cabaretiers, les mitrons porteurs d'eau, ravaudeuses tripières, les balayeurs de rue et les scieurs de pierre, les marchands de coco, d'asperges, de poulets, les cochers d'omnibus et de cabriolets. Comme vous, ces gens-là font grand cas de la prose. Pour eux, comme pour vous, le vers est lettre close, car le vers ne va point aux épais épiciers, aux vulgaires palais, aux estomacs grossiers. C'est une nourriture élégante et choisie, et c'est pour les dieux seuls qu'est fait l'ambroisie. Opprobre à nous, Français, qui trouvons sans saveur l'immortel aliment dans l'Olympe en faveur. Ô honte, nous lisons les moindres anecdotes que narrent platement nos obscurs Hérodotes. Avec attention nous suivons tout procès. Au plus méchant roman nous faisons un succès. Nous donnons audience à ces idéologues qui, de l'espèce humaine assommant pédagogues, pour seul et digne fruit de leur réflexion, submergent le bon sens dans les abstractions. Notre oreille est ouverte au débat des deux chambres. Ravis, nous écoutons les discours de leurs membres. Les taureaux de tribune et leurs longs beuglements sont l'éternel objet de nos empressements. Et, s'il paraît des vers beaux et francs de facture, un ouvrage de style on en fuit la lecture, et le livre en est sans choix dans le discrédit, et sans l'avoir ouvert, tout le monde en médit. Qu'ont donc de si charmants ces disputailleries, et cette polémique et ces crailleries, auxquelles parmi nous la presse donne cours, et que l'écolier même avale tous les jours, le bel objet de voir des enfants en bésicle, de nos 1000 journaux dévorer les articles, et se havir sitôt l'imagination au foyer desséchant de la discussion. Au lieu d'étudier ces feuilles qui fomentent les funestes levains qui dans nos cœurs fermentent, au lieu de ressasser nos discords affligeants, ne feraient-ils pas mieux, ces pauvres jeunes gens, eux dont l'âme encore neuve aux haines se refuse, de lire de beaux vers et d'écouter la muse? Mais non,
L'esprit français qu'on a toujours vu tel, de toute poésie, est l'ennemi mortel. Pour que nous aimions l'art, il faut qu'il se dégrade, jusque au logogriphe et jusqu'à la charade. L'art se trouve pour nous dans les méchants quatrains qu'un cuistre aura forgés en plats alexandrins. Énigmes, beaux rimés, anagrammes, acrostiches, nous avons du penchant pour tout genre postiche. Le grand seul nous déplaît et, quand nous nous lançons, c'est pour répétailler de mauvaises chansons. Un calembour en vers, un refrain érotique, une mince épigramme en style marotique, quelques couplets frondeurs, ou bachiques ou grivois, sont les plus hauts et forts où monte notre voix. S'il surgit d'aventure un génie entre mille, l'universel dédain aux autres l'assimile, et mettre sous nos yeux de sublimes morceaux, c'est jeter, comme on dit, des perles au pourceau. Rien ne peut obtenir un regard des critiques. Les vers, bien ou mal faits, leur sont antipathiques. Un maigre vaudeville, œuvre sans lendemain, est sûr d'avoir près d'eux l'honneur d'un examen. Et le chant élevé, le poème de flamme, où l'on a mis son sang et sa moelle et son âme, qu'on a soigné, poli, d'ensemble et de détails, et qui vous a coûté de longs jours de travail, quel que soit son mérite et quelque haut qu'il monte, trouve à peine quelqu'un qui daigne en rendre compte. Tacitement ligués, la plupart des journaux de la publicité nous ferment les canaux. 3 ou 4 surtout, balourds à double dose, réservant leur faveur pour les livres en prose, et parlant avec soin de tout roman mort-né, gardent sur nos écrits un silence obstiné. Ils n'impriment jamais que des contes absurdes, des dissertations sur l'Inde et sur les Kurdes. Ou s'ils donnent des vers, ce sont les vers manchots, les couplets d'argotiers rimés dans les cachots, ou quelques vieux fragments d'une obscure chronique. Gaulois, basques, bretons, latins macaroniques, des lapons, des papons, malencontreux essais, ils citeront de tout, excepté du français. Et pourtant, chose triste et dont l'aspect mérite, il paraît chaque jour des œuvres de mérite, des poèmes nouveaux, bien écrits, bien conçus, mais qui, non signalés, passent inaperçus. Qu'on ne dise donc plus, la poésie est morte. Elle ne fut jamais si vivante et si forte. Ce qui est vraiment mort, c'est l'homme connaisseur, sachant priser du vers le nerf ou la douceur. C'est l'amour du talent, le respect du génie, le sentiment du beau, le goût de l'harmonie. Malgré nos fiertés, nos progrès apparents, nous sommes devenus un peuple d'ignorants. Du bon et du mauvais, dans notre aimable France, nul ne sait à présent faire la différence. Malherbe parmi nous serait le malvenu, et le tasse, aujourd'hui, périrait inconnu. On leur préférerait l'ennuyeuse séquelle de nos représentants à la flasque locale. On leur préférerait tous ces esprits grossiers, ces gens de paperasse et de poudre dossier, on leur préférerait jusqu'aux moindres mazettes, quoi, qui de l'homme d'État tranche dans les gazettes. Vertige désolant dont je reste ébahi. La prose règne seule, elle a tout envahi. Plus d'âme nulle part et plus d'enthousiasme. Notre siècle insensible est rongé de marasme. Dans sa stupidité ressemble à ces crétins, sur les œuvres de Dieu, fixant des yeux éteints. Point de prix aux poètes, à d'autres pour salaire, les places, les rubans, les renoms populaires. Hélas, et d'où naît donc tant de prévention? Pourquoi contre nous seuls cette proscription? Lorsque de poésie une chair est vacante, et cette occasion n'est pourtant pas fréquente, on prend pour parler vers un homme qui les hait, qui ne s'y connaît pas et qui n'en lit ni n'en fait. Il semblerait qu'au moins pour nous l'Académie dût s'ouvrir, eh bien non, elle est notre ennemie. Aussi bien là qu'ailleurs les avocats sont rois, on y voit chaque jour faire des passe-droits. L'artiste en est exclu, et plus d'un s'y prélasse, qui n'ayant rien produit, nous vole notre place. On la bourre de gens peu faits pour ce séjour, et que la politique illustra pour un jour. Mais à s'y présenter que Hugo se hasarde, la poésie en lui reçoit une nasarde. Légistes, professeurs, métaphysiciens, et tribunes et barreaux, chacun y met les siens. Et nous, fermant la route aux honneurs littéraires, ils nous font sur le seuil vieillir surnuméraire. C'est ainsi qu'on nous traite, et voilà notre sort, excepté dans nos cœurs, c'en est fait, l'art est mort. Ô vous tous néanmoins que Dieu voulut admettre au magnifique don de la rime et du maître, ayez le verbe haut, levez un front altier, car le métier des vers est un noble métier, noble par-dessus tout, faut-il que j'énumère ceux qui l'ont exercé depuis l'antique Homère. Faut-il citer ici ces merveilleux talents, ces chantres inspirés, ces poètes brûlants? Voyez, c'est un Tibulle, un Ovide, un Virgile, demi-dieu revêtu de notre humaine argile. C'est le tendre Pétrarque et Dante Alighieri, l'Arioste enjoué, le fougueux Alfieri, Camoens, à lui seul la gloire d'un empire,
Klopstock, Goethe, Schiller, Milton, Byron, Shakespeare. Et si de l'étranger, chez nous revenons, combien n'aurons-nous pas encore d'illustres noms? Combien d'artistes forts, d'éblouissants génies, dont la verve s'épanche en beautés infinies. Depuis le vieux Villon, qui, frisant le gibet, au moment d'y monter, rimait un colibet, jusqu'au sensé Boileau, jusqu'au puissant Molière, qui fit d'originaux vivres une fourmilière. Depuis Marot, Ronsard et Desportes et Baïf, encore plein d'agréments dans leur parler naïf, jusqu'au mâle Corneille, au céleste Racine, armé d'un talisman qui pénètre et fascine. Depuis le fier Malherbe et le frondeur Régnier, jusqu'au rude Gilbert, au doux André Chénier. Certes, ces hommes-là, chantres pleins de magie, de l'art que je défends font bien l'apologie. Quel butor osera traiter de puéril un travail qu'il trouvait noble et digne et viril? Qui donc fera passer ces sublimes poètes pour des cerveaux étroits et pour de pauvres têtes? Moi, je prétends qu'ils sont, en dépit des censeurs, les premiers, les plus forts, les plus profonds penseurs. J'affirme, d'un ton net et plein de confiance, que nul n'est avant eux, non pas même en science, dans l'ordre des esprits, ils ont les premiers rangs. Ils sont plus hauts que tous et grands entre les grands. C'est une race à part, imposante et suprême, de notre genre humain, c'est la fleur et la crème. Récemment, à propos d'Hégésippe et Moreau, les gens du feuilleton sur nous criaient « haro ». Voyez, nous disaient-ils, ce que c'est que ce rêve, du renom poétique, à l'hôpital on crève. Au lieu d'attendre en vain la gloire et les lecteurs, que ne prenez-vous rang parmi les producteurs? Le métier de poète est une moquerie, on ne vit pas ainsi d'oisive rêverie. Dans notre âge peu propre à cette passion, il faut une industrie, une profession, il faut avoir emploi dans la ruche commune, et par de longs labeurs mériter la fortune. Grand merci du conseil, messieurs, mais est-ce à vous, nourrissons de la plume, à condamner nos goûts? Que ce reproche vint du paveur de la rue, du paysan allé qui conduit la charrue, je le pardonnerai à ces vrais travailleurs. Mais peut-on le passer à des écrivailleurs, de la critique un jour improvisée apôtre et bornée à juger les ouvrages des autres? Doivent-ils, sans vergogne et d'un ton peu séant, traiter de désœuvré, de frelon fainéant, l'artiste créateur qui seul encore mélange quelque peu d'idéal à ce monde de fange? Le poète inutile, peut-être aujourd'hui, nul n'est au genre humain plus utile que lui. Seul il fait contrepoids à l'or, à la matière, à ce vil intérêt, roi de la terre entière. Seul il peut réveiller dans nos cœurs cancéreux quelque chose de bon, de grand, de généreux. Seul il oppose l'âme aux instincts de la brute, seul du monde moral il retarde la chute. Disons tous cependant, autant moi je fais cas d'une vocation qu'on ne méprise pas, de ces esprits géants à qui le ciel accorde une verve de feu qui bouillonne et déborde. Autant je hais, j'exècre et méprise et maudit ces métromanes nains, pâles, mous, engourdis, ces aligneurs de mots, ces froids allégoristes, ces peintres ignorants, ces mauvais coloristes, ces intrus, ces égaux, ces faiseurs de santons, des cottins du vieux temps fidèles rejetons, ces podagres du verre portés sur des béquilles et ne construisant rien qu'à force de chevilles, tout ce peuple idiot que l'on conjure en vain de ne plus profaner l'art auguste et divin. Chaque jour, des roquets, des musées furtives, adressant au public leurs œuvres abortives, des vers vides, rampants, débiles, décharnés, des dépouilles d'autrui piteusement ornées, informes embryons de rimailleurs éthiques qui font comme un pensum leur œuvre poétique qui manque de vigueur, de feu, d'élan, d'éclat, et ne marche jamais que pour tomber à plat. Grossier badigeonneur aux maladroites touches, père d'enfants ratés, esprit à fausse couche, eunuques de la rime et vrai gâte métier, ils ne font jamais rien de viable et d'entier. Ce n'est pas hors du camp que sont tous les profanes. Nous avons parmi nous des dindons et des ânes, qui comme chez Granville ont l'humain vêtement, et qui sur l'art des vers s'acharnent bêtement. Oh, que je voudrais voir les sottes voix muettes, nos plus grands ennemis sont les méchants poètes. C'est l'infâme troupeau des versificateurs qui détournent de nous le regard des lecteurs. Faites pour imiter leur race moutonnière, à la suite des bons se traînent dans l'ornière. S'ils peuvent chez autrui voler quelque ornement, ils le plaquent sans grâce et sans discernement. Jamais rien de trouvé, jamais de forme neuve, ils assomment les gens de pâles contre-épreuves, d'oripeaux surannés, de tableaux décrépits, de souvenirs déjà 1000 fois recrépis, et leur faire énerver, leur peintre en détrempe, leur veule diction qui servilement rampe.
semble mettre en son droit le censeur goguenard et donner gain de cause aux détracteurs de l'art. Ils nous ont tant jeté d'épithètes usées, d'images sans valeur et démonétisées, qu'on ne veut même plus des vers de bonne aloi. Et si j'étais puissant, si je faisais la loi, je mettrais au secret ces rimeurs à la glace, ces gauches écoliers au langage mollasse, croyant qu'avec le maître, on peut se dispenser d'apprendre la grammaire et de savoir penser. Ce tas de barbouilleurs sans poumons et sans verve, que chaque haleine épuise et qu'un seul pas énerve, chevaux perclus, poussifs, essoufflés, reintés, qui d'un cran vers le beau ne sont jamais montés. Ce ne sont pas ceux-là qui primeront la prose, leur style est maladif, leurs vers ont la chlorose. Le cœur, plein de colère et d'indignation, je fais tonner contre mon imprécation. Du public rebuté par leurs esquisses fades, sur nous par contre-coup tombent les rebuffades. Et le lecteur, par eux tant de fois attrapé, des seuls défauts du vers est maintenant frappé. On redoute l'ennui, qui pourra jamais dire le mal que nous ont fait les bâtards de la lyre. Honnêtes gens qui, nés pour tenir un comptoir, pour cirer les souliers au rebord du trottoir, pour aller simplement dans quelques promenades vendre des macarons et de la limonade, se sont crus obligés, vieux style impérial, d'apporter aux 9 sœurs leur tribut glacial, d'encenser Apollon et d'enfourcher Pégase. Ô grands hommes du pain et de la périphrase, tous les contemporains qui vous ont écouté, des vers à tout jamais ont été dégoûtés. Ça se conçoit. Dès lors le langage métrique, l'alexandrin du drame et la strophe lyrique n'ont plus été pour nous qu'un monotone bruit, une entrave arrêtant nos pas sans aucun fruit, laborieux amas de pièces mal soudées, mots vides arrangés pour tenir lieu d'idées, prison de l'écrivain où l'esprit enchaîné marche comme un forçat, titubant et gêné, travail plein de refaits, d'endroits creux de suture, dont rien ne doit rester pour les races futures. Convaincus que leur langue entrait là pour beaucoup, les Français, qui déjà n'en avaient pas le goût, ont conçu pour le vers une haine unanime. À leurs yeux de l'ennui, le vers est synonyme. Ils ne veulent pas voir que les temps sont changés, qu'au lieu de ces mots creux péniblement rangés, les poètes nouveaux, pleins de verve et de force, comme un arbre où la sève abonde et fend l'écorce, dont leur chant spontané, dans leur vivant tableau, penseurs harmonieux, versent leur âme à flot. Qu'ils ont multiplié les cordes de la lyre, qu'ils ont ployé les vers à tout peindre, à tout dire, et que la prose enfin n'a plus de clarté, n'a pas plus de justesse et plus de liberté. La moderne Pléiade, école militante, poursuit sa mission et son œuvre éclatante. On a beau l'outrager, elle ne faiblit pas, et dans la route ouverte, elle avance à grands pas. Son audace me plaît, j'aime cette tendance, vers la sauvagerie et vers l'indépendance. Le vers que l'on voyait débilement ramper, notre troupe énergique a su le retremper. La langue, rajeunie à sa source gauloise, avec plus d'un vieux mot de rechef s'apprivoise, et, retrouvant son air et sa première ardeur, porte des fruits tout pleins de suc et de verdeur. Oui, voilà ce qu'a fait notre école nouvelle. Voilà les plats rimailleurs ne procèdent pas d'elle. Mais les plats rimailleurs ne procèdent pas d'elle. Car, pour faire de l'art, certes, ce n'est pas le tout, que des pieds bien comptés et quelques rimes au bout. Celui qui veut toucher la sainte poésie doit d'un fougueux transport avoir l'âme saisie, un besoin de créer immense, exubérant, un esprit infrangible, à tout indifférent. Hormis aux mots secrets que lui dira la muse, qu'il soit tout à notre art, sans quoi je le récuse. Il faut qu'aux passions son cœur se soit ouvert, qu'il ait connu la lutte, aimé, pleuré, souffert, que son âme, embrassant l'éternelle nature, y sache du Très-Haut lire la signature. Magnifique. Et miroir reflétant tout ce que nous voyons, du mot à son foyer concentre les rayons. Il faut qu'il ait de plus des paroles sonores, un style étincelant de riches métaphores, hardiment figuré, frappant, aventureux, splendide, multiforme, étoffé, plantureux. Il faut qu'il soit torrent, que sa veine féconde, dans ses expressions superbement redondes, et ne ressemble pas à ces maigres ruisseaux où ne boivent jamais que les petits oiseaux. Quelque peu fanfaron, j'aime qu'il se mutine contre les anciens us et contre la routine, et que, narguant parfois les pédants irrités, il les fasse pâlir de ses témérités. Le vers, chose hardie et noble par nature, gentilhomme et seigneur de la littérature, ne doit pas se laisser remorquer, guider par la prose timide. Il doit la précéder, et j'entends que sur elle en monarque il domine, comme un palais de roi sur une humble chaumine.
J'entends qu'éclipsant tout, fier et resplendissant, le vers soit capiteux, soit assourdissant, qu'il s'en aille, éclaireur de la pensée humaine, des mondes inconnus explorer le domaine, qu'il soit tranche-montagne et qu'il n'ait peur de rien. Ce que j'aime n'est pas le vers voltairien, ce vers toujours pointu, toujours anthétique, spirituel parfois, rarement poétique. Ni le vers désossé, flasque d'un froid mortel que fabriquait jadis la harpe et Marmontel, ni ces monceaux soudés, cette marqueterie que Delille arrangeait avec coquetterie, de jolis petits mots complets assortiments disposés s'avec-art dans leur compartiment. Non, c'est ce vers charnu, nerveux, au contour ample, dont la moderne école a donné tant d'exemples, ce vers mâle, carré, solide, musculeux, pas trop soumis au joug d'un goût méticuleux, ce vers d'allure franche et qui marche à son aise, ce vers métal brûlant qui sort de la fournaise, ce vers plein et compact, ce vers fait de tout d'un bloc, monolithe massif et taillé dans le roc. Voilà ce que j'admire. À tous, à tout, je les préfère. Plus d'un en dit du mal pour n'en avoir pu faire. C'est la langue des forts, langue qui ne déplaît qu'à celui que le ciel a fait naître, incomplet. Comme un homme insensible au son de la musique n'est qu'une pauvre ébauche au moral, au physique, l'être qui méconnaît le charme des beaux vers a l'oreille mal faite et l'esprit de travers. Laissons ces lourds bêtas qu'on trouve par le monde sur le premier des arts jeter leur bave immonde. C'est l'aveugle niant la lumière du jour, c'est le castrat glacé qui médit de l'amour. Je les plains d'ignorer ces tremblements de l'âme, ces frissons de plaisir, ces voluptés de flamme, qu'à des mortels de choix Dieu voulut départir et qu'aux initiés les vers font ressentir. Pour moi, je ne connais, rayé de mon délire, que deux biens ici-bas, en faire ou bien en lire. J'en avale d'un trait des volumes entiers, j'y reviens 30 fois, toujours plus volontiers. J'en ai soif et jamais mon âme n'est lassée de ce langage heureux qui sculpte la pensée et qui, vraiment divin, donne à l'expression sa plus brillante forme et sa perfection. J'ai pris cet amour que pour les vers je montre, ayant pesé d'abord et le pour et le contre. Citez, si vous voulez, les fameux prosateurs. Je les connais, j'ai lu, relu tous nos auteurs. Mais je dirais toujours que la meilleure prose, à côté des beaux vers et tristes et maigres choses, qu'elle est lâche et diffuse et molle en ses contours, que c'est près du coursier, le piéton au pas lourd. Oui, du vers contre tous je maintiens l'excellence. Au but qu'on a marqué comme un trait il s'élance. C'est le ressort tendu, c'est le poinçon d'acier, c'est sur le dur métal le coup du balancier, c'est le ciment compact des bâtisses romaines, usant la faux du temps et les lignes humaines. Et quelquefois aussi, c'est le feston de fleurs. Faisant en longs ruisseaux serpenter ses couleurs, voyez se déployer la strophe agile et souple, où la rime avec grâce à la rime s'accouple, labyrinthe de vers artistement groupés, pyramides solides aux arêtes précises, monuments vers les cieux s'élevant par assises, temples aux balustres découpés. La strophe ouvre son sein et la pensée y coule. Comme un bronze liquide emplit les flancs du moule, et semblable au métal dans son noir souterrain, à la fonte versée en lave étincelante, dans le rythme inflexible on la jette brûlante, pour l'en retirer bloc d'airain. À ses sœurs, la strophe se noue, comme une perle en un collier, sous le regard elle se joue, dans un désordre régulier. Prend maintes formes pittoresques, brode le papier d'arabesque, monte en colonne gigantesque, étend ses rameaux assouplis, et toujours flexible et ductile, serre tous les caprices du style, et, comme un sinueux reptile, se roulant s'emplit et replie. À ces beautés du rythme, à cette mosaïque, viendrez-vous opposer la page prosaïque, toujours la même, allant toujours son même train, et n'occupant jamais que le même terrain. Depuis longtemps pour moi la querelle est vidée. Rien n'est plus beau, plus grand qu'une brillante idée, un sentiment profond avec force exprimé dans des vers bien nourris, bien touffus, bien rimés. Bien rimé, sur ce point je suis plein d'exigence, et tâche d'être exempt de toute négligence. Oh, la rime, quel est le rustre, le nigaud, quel est l'esprit bouché, le triple visigoth, qui, s'élevant contre elle au nom de l'harmonie, a parlé de fatigue et de monotonie. Sachez-le, tas de sots, de buses et d'oiseaux. Le droit d'en raisonner, nous vous le refusons. Il faut, entendez-vous, malencontres espèces, avoir les sens plus fins, la fibre moins épaisse. Pour bien goûter la rime et son écho charmant, c'est la voix qui s'unit au son d'un instrument. C'est le cheval fringant qu'au cheval on accole et qui, mordant son frein, hennit et caracole. Mais pour la faire voir dans toute sa beauté,
J'y veux ces deux points-ci, richesse et nouveauté. Qu'elle soit constamment cossue, originale, ne l'acceptons jamais incomplète et banale. Il y faut du piquant et de l'inattendu. Poète, poursuis-la d'un amour assidu. Par tes combinaisons, sache la faire tienne. Qu'ainsi, que tout le vers, la rime t'appartienne. Plaisir délicieux pour l'œil et pour l'esprit, de voir à chaque pas dans un nouvel écrit des rimes d'un beau son et bien appariées, pour la première fois ensemble, mariés. Honneur donc au soutien de ce bel art des vers, à Lamartine, aimé, lu de tout l'univers. Honneur à vous, Hugo, de Vigny, Sainte-Beuve, Barbier, toi dont la verve est si franche et si neuve, Musset, les deux Dumas, les deux Deschamps, Aletz, Rességné, Delatour, Beauchesne, Gonzalez, Barthélemy, Méry, qu'ensemble on réimprime, vrai ménèchme du vers, vrai jumeau de la rime, vrai siamois du maître et de l'alexandrin, Soumet, Quinet, Gautier, au chatoyant écrin, vous tous, dont j'ai les noms dans l'âme et sur la lèvre, Saint-Félix, d'Anglemont, Beauvoir, Jules Lefebvre, Turquetie, Taillandier, Briseux, Housset, Autran, Esquiros, Pécontal, Carlier, Duguay, Coran. Mes frères, mes amis et mes compagnons d'armes, pour qui la poésie a conservé ses charmes, et qui sur cette terre, hélas, venus bien tard, n'avaient pas néanmoins désespéré de l'âme. D'autres, méconnaissant votre rang légitime, pourront vous dédaigner, mais moi, je vous estime. En dépit des faquins qui nous traitent de fous, je mets 100 fois plus haut le moindre d'entre vous. Eût-il un vieux chapeau qu'un ruban fané borde, un habit délabré montrant partout la corde, fût-il pendant l'hiver sans lit, sans pain, sans bois, je le place plus haut 1000 et 100 000 fois. Cet homme à l'âme noble, aux instincts artistiques, que tous nos grands faiseurs d'arides statistiques, nos verbeux députés effrénés à rangueur, dont les plus briefs discours regorgent de longueur, nos gros industriels, nos pesants analystes, qui de noms et de faits nous compilent les listes, nos banquiers, dont les soins n'ont que l'or pour objet, nos vampires de cour qui sucent le budget, l'inutile troupeau de nos utilitaires, et nos Crésus de bourse, et nos grands dignitaires. Et ces hommes d'État dont la capacité n'est rien qu'ambition et que rapacité. Bien que la poésie à tous les sots déplaise, elle n'en reste pas pour cela plus mauvaise. Chacun veut nous juger, et tous s'y croient experts, mais on n'est jamais bien jugé que par ses pairs. Nous seuls apprécions ce que vaut la pensée, dans la forme du maître avec art enchâssé. Aussi, l'opinion des hommes du métier, l'avis seul de Victor, de Musset ou Gautier, est bien plus, suivant moi, que celui de ces bûches, de ces ramassants noms de Butor et de Cruche, qui sous leurs os frontales ont un épais mastic et qui forment partout la masse du public. Honneur à vous aussi, phalange féminine, Salme, Desbordes, Tastu, Collet, Desnois, Delphine, Robert, Moreau, Guinard, Mollard, Waldor, Favier, Léguillon, Ségalas, vous que peut envier le tendre rossignol qui, caché sous l'ombrage, de sa plainte nocturne enchante le bocage. Le prosaïsme gagne à ses empiètements. Opposez vos efforts et vos écrits charmants. Vous êtes cette troupe gracieuse et svelte qui s'armait du carquois, de l'arc et de la pelte, qui, le front couronné du cimier belliqueux, à côté des héros brillait aussi bien qu'eux, et que, Penthessilée ou la belle Harpalyce, une hache à la main, conduisant dans la lice, courage, noble sœur, cette lutte vous sied. Disputez avec nous le terrain pied à pied, aux sots coalisés, à leur ligue maussade, des partisans de l'art opposons la croisade. Venez, raidissons-nous contre nos ennemis, gardons le feu sacré que Dieu nous a commis. Quant à moi, dû toujours un public malévole, traiter notre art divin de passe-temps frivole, dû l'époque en travail et son bourdonnement couvrir ma faible voix qui chante vainement. Dussé-je encore 20 ans créancier de la gloire, sans qu'on m'ouvre, cogné au temple de mémoire. À de nouveaux affronts fallut-il m'aguerrir, fallut-il sur la brèche obscurément périr. Ô sainte poésie, en ton nom je le jure, jusqu'au dernier soupir, je tiendrai la gageure, et ne m'en irai pas, infâme déserteur de la réalité, me faire adorateur. Comme un joueur qui brave une chance inégale, et d'un cœur obstiné pousse sa martingale, le dessein en est pris, je me bute, on verra, qui du sort ou de moi le dernier cédera. Contre nos vils penchants hautement je proteste, qu'aux autels du veau d'or tout passe, moi je reste. Quand je devrais mourir dans l'ombre et dans l'oubli,
prêtre d'un temple vide et d'un culte aboli. Toutefois, j'attends mieux de l'avenir, j'espère, que nous verrons enfin luire un temps plus prospère et que nous sortirons de cette affliction. On parle de croyance et de conviction. J'en ai qu'une, moi, mais elle est vive et forte. Mais comme un saint dépôt dans mon cœur je la porte. Mais c'est un ferme espoir, une intrépide foi, mais elle est à jamais enracinée en moi. Cette conviction, c'est que l'art doit survivre à ce combat à mort que notre temps lui livre, qu'il prendra sa revanche et qu'on nous reviendra. Un beau jour, tôt ou tard, chacun s'avisera que l'aigre politique et ses disputes vaines, misérables foyers de désordre et de haine, ne valent pas ces dieux abandonnés par nous, la lyre et les beaux-arts, qui font l'homme plus doux. Par son attrait puissant, par sa persévérance, la muse du public vaincra l'indifférence. Amis, serrons nos rangs, point de défection. Pour nous, il se prépare une réaction. Il faudra bien enfin que justice se fasse, que la prévention se dissipe et s'efface, que le barde, inventeur de quelques chants nouveaux, ait sa solde de gloire au bout de ses travaux. En ce temps, l'épopée, l'élégie et l'ode, comme par le passé redeviendront de mode. On verra le public, facile à s'engouer, ainsi qu'il nous blâmait se plaire à nous louer. Nous vaincrons, pour le vers, sa haine invétérée. Il boira nos accents d'une oreille altérée. Et cette poésie au prestige immortel, dont nous n'aurons jamais abandonné l'autel, brillera de nouveau sur son trône paisible, déesse toujours jeune et fleur immarcessible. Voilà. Page 37. C'est fini. Victor Hugo et l'Académie française.